Guardianes, estamos con el director musical de la orquesta, el maestro Luis Cueva Dávila, que convierte muchos sonidos en uno solo. Buenas tardes. Cuéntenos, ¿qué hace un director que nosotros no vemos? El director coordina todo lo que van a ser los movimientos sonoros. Y estos movimientos sonoros se traducen en movimientos de cada instrumento, interpretados por cada familia de los mismos y por cada músico dentro de estas familias. ¿Cómo se comunican sin hablar? Nos comunicamos en base a gestos, en base a respiraciones, en base a gesticulaciones y también en base a un lenguaje común que logramos en la semana de ensayos y que expresamos ya en el día del concierto. ¿Qué pasa cuando algo falla en el pleno concierto? El concierto es un momento para emocionarse, es un momento de emoción. Puede haber alguna falla, pero eso no quiere decir que la emoción no esté, y a través de la emoción, a través de lo que hemos practicado, continuamos y seguimos adelante. ¿La música también es trabajo en equipo? Por supuesto, nosotros lo demostramos en cada concierto. Hay que ponernos de acuerdo, trabajar en equipo, ver cada quien que hace sus cosas y dar lo mejor en el concierto. Muchas gracias, maestro Luis. Amiguitos, ahora sabemos que dirigir también es escuchar. Reportó para ustedes Valentina Arevalo Hernández. Adelante, estudios. Gracias.